Na wakili Ernest Kimaita naithulite abunge ba Meru i barenderia Meru na muno muno arimi ba mayani. Buni kumania na bill iria yakulukirwe ndene ya mbunge ya wita ciringi 3 kio kilo ya mayani, na ra Kimaita uria wisikene muno ya mkulima auite abunge ba Meru bauite batitikiria rwaria ruru rwithira rwikulukwa indwi rwakulukirwe na utiwe kibo ageria kuua inya no atia. Muthuri Muriuki natumenyithia cio nkuruki. Mkulima Ernest Kimaita akiaria kagita karia agutirimene na arimi ba iria baria bakwamukania maritano. So ng'ombe i gintu kina itumi mono, na uria uti na ng'ombe itu, naciumia arithie no emwe. No emwe kuma 30 litres, kenda akaumba gufaindika. Ugite mwankira nandi, nontu niwe mwerekeria a mantu ja ithurano gi kiamene kiu MP, ibatonyere na Linda Mwananchi na kiama kia ODM, na ntuku itikuraja, betha bakinyite ndene ya kaunti ya Meru. Na nio slogan ya UMP, tunafagia kila mtu kutoka juu mpaka chini. Na aja mono Central Imenti no nka tufagia mujumbe wetu. Na kiama kia UMP gitikionka ngugine iji kuchinjia utongere bwa nthiguru iji, batwi tugwatanirite na team ya Linda Mwananchi, Linda Wananchi, iria itongeretwe ni ba Sifuna, ba James Orengo, na bangi na ba Babu Owino. Na batwi turiuga atiri, turenda utongeria bwa antu babethi, na inya ota kiama kia UMP, kia antu baria candidate aspirants bakio, ni antu babethi ba majority of them. Na turiuga ni igita ria gwaka nthiguru ii yetu bwega, nthiguru igatongerwa na uma, nthiguru igatongerwa guti na ubechi. Na nikio gitumi twagwatanire na Linda Wananchi team, na iturikienie bakeja Meru very soon, na tukera, tuka reach out ki antu betu, twibera ntuku iria bejite, nikenda tumba kwaraniria na tumba kurikania. Nkuruki Mkulima Kimaita auga abunge ba Meru ibairirie arimi ba majani nontu kwi watho bukurukite bakugitithwa goti nkuruki, na uti mubunge inya umwe wa Meru ari ku kubinga untu bubu. Na nkithirikiria mbuge atiri, Linda Wananchi, kenda bumenya ni gintu ikumba kuthuganira antu bwega, itwiji kwi bill irakurukirwe ya Tea Amendment Act, irakurukirwe mbunge. Na inkuririkana bwega mono, i amendment igikurukwa ikwari ya mucemanio jwa directors bonthe na ajumbe ba Meru na aria Imenti Tea Factory mweri-ini jwa January. Unfortunately, ibaugire baka make sure batikurukia that act. Lakini ndienda kuuga atiri na uma, Nyanza can confirm this one. Uti inya mujumbe inya umwe wa Meru wari mbunge ntuku iria amendment irakurukwa. Amendment ya ithina ya imbio yongerete ciringi 3, irenda kwithirwa kwina stabilization fund, yota stabilization fund, na irigita ciringi 3, ing'otore binana na ndururu o gikiro ya majani. Antu betu bagatunywa mbeca ciao, ntie na ciitite gwikua. Ndiuria atiri, tugaita ngugi twikamaira nthiguru, uuni ndiji arimi baba, na twi Linda Wananchi, na ndi mutongeria wa UMP, na ndi wakiri, uuni ngacitaniria ku make sure that act ikuwa repealed. Muthuri Muriuki, Weru Juma, Mutiri wa Kangangi.